Brat lom susah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon gawat, ya Allah? Pakon gawat? Ibrahim, ya Allah. Pakon Ibrahim?" Kulakée saboh mandum ijok. Saboh geulakée mandum ijok. Tanyoe mandum ilakée saboh tajok. Tajak u meuseujid taba dompet. Allah geulakée meuseujid hana gét. Allah geukheun bak tanyoe, "Hai, ata lam dompet kah nyan jok ju keudeh mandum." Mandum geulakée lé Allah, tapi teutajok keu Allah pane. Lagée awak nyan plak tabuka dompet, ya, ban taeu ôn mirah ôn 100, nyan lagée keunong lém setan ju maté mah ju biet. Ôn 50 tatarek nyan pih hai teubiet. Ôn 20 hai teubiet. 5000 payah hai teubiet. Tapukiek, tapukiek, tapuliek, tapuliek. Meureumpok teuh nyang na gamba ureuëng mat parang nyang keunan. Nyang keu nyan, siap gulong-gulong, nyan tôb lom. Bismillahirrahmanirrahim. Muphom ka khusyuk that, padahai cit 1000 peue khusyuk ma neuh. Na 2 buleuen tanyong lom, hana peugah-peugah meuseujid lé, peue péng ka ipajoh panitia, nyang 1000 kiban cara tanoh pajoh. Igob nyang jok 200 juta, hana meuitanyong pih na neupeugah peue hana. Itanyoe nyang jok 1000, keu tanyoe tukang teunak panitia meuseujid. Nyan, maka meupikiran malaikat. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe meunan peugah bak Ibrahim tiga malaikat, yue cok pulang, yue meuseudeukah keudeh mandum. Nyan, geutanyong lé Allah Taala, "Hai malaikat, singoh-ngoh lom keunan?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, u Bantayan Barat lom." Ka, maka wajar nama Nabi Ibrahim dan nama Nabi Muhammad teuba dalam seumbah, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," artinya kama sallaita ala Ibrahim. Ya, itu hamba Allah. Meunyoe meunan mi, lam seumayang cikalon. Allah geukalon manusia lam seumayang ngat geuakui geutanyoe lé Allah sebagai hamba. Ada tiga penilaian Allah. Lhée macam geunilai lé Allah dalam seumayang keu geutanyoe, nyan baru cinta Allah keupada geutanyoe. Aci deungoe mi nyoe, beuôt-beuôt malam nyoe. Ha, teuk baru tapeugah cinta keu Nabi. Rukon seumayang 13 peukara. Dari 13 nyan terbagi keupada lhée. Atau meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée peukara. Ci deungoe malam nyoe geulantoe tabeuet ju sigoe. Rukon 13 geubagi lhée, meunyoe meunan nyang peurtama na rukon kalbi, nyang keudua na rukon qauli, nyang keulhée na fi'li. Kalbi, até. Saboh rukon nyang iduek bak até, puta, niet. Niet. Maka geukheun lé ureuëng awai, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan maka iduek kasat ta'rat ta'yin. Ka niet. Nyoe niet lam até teungku. Sidroe ureuëng geudong seumayang geukheun, "Usalli fardal maghribi." Nyan nyoe niet? Kon. Man puta usalli nyan teungku, nyan lafai niet. Nyang niet pat lam até. Kiban niet, niet hanjeuet tapeugah. Nyang teungoh taseumayang nyang keu nyan taniet. Untuk tapeugah ngon babah, meunyoe peugah ngon babah kon keu niet, nyan ka iboh nan rukon qauli peugah ngon babah nyang lam até. Soe nyang na teupeue? Nyang po até dan ureuëng nyang peugét até. Soe nyang peugét até? Meunyoe meunan niet nyang na teupeue ureuëng po até ngon Allah. Meusi teukeudi niet hana beutôi, ék geutueng seumayang lé Allah. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon geutanyoe bak hati. Lôn tuan rasa mi, kon Allah mantong, manusia geukalon manusia bak hati. Manusia nyang kalon bak muka, anco dudoe. Artinya dudoe keucewa. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam, kareuna geukalon ganteng, bak ganteng that, teududoe meuramah. Teududoe curhat di media sosial, bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Twitter, bak Facebook. Ban geukalon na teungku sidroe bak teungku geu-inbox malam-malam. Geupeugah bak teungku, "Teungku, lôn keucewa, Teungku. Teungku jeuet lôn curhat bacut. Putak, lôn Teungku keucewa." "Pakon keucewa?" "Lakoe lôn, Teungku." "Pakon?" "Kok brok até, Teungku." Dah lakoe neuh ci neukirém gamba, pluk, nyimpan. "Uma ganteng lagak?" "Ganteng, Teungku, até kok brok, Teungku. Ilôn tiep malam, tiep malam-malam lhèe goe keunong poh rutin lagèe jeuet ubat batuk." Lheueh geuteunak lôn sakét that, Teungku, trok bak ayah lôn lam kubu geuteunak, geuungkét ayah lôn, Teungku, lôn ku sakét, Teungku meutuwah. Lôn keucewa, Teungku, padahai jameun uroe jih na Teungku geujak lakée lôn han lôn tem. Lôn cinta keu gobnyan, tapi uroe nyoe lagée nyoe geupeugét lôn, Teungku meutuwah. Lôn teulah, Teungku. Lôn keucewa deungon keuadaan, Teungku. Padum boh aneuk miet? Tujoh, Teungku. Tujoh boh aneuk miet barô meunyeusal. Nyan nasi ka lheueh jeuet keu bubur, ka jeuet keu seulendé. Teunyata até nyang na gét teududoe meuramah. Ci neukalon, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon wajah tanyoe, hana kalon ganteng tanyoe. Pakon Allah geupujoe-pujoe Nabi Muhammad? Hantom peureunah Allah geupujoe Nabi, Teungku, "Muhammad, gata ureuëng paleng ganteng." Hana. Na tom peureunah? Hana. "Muhammad, gata ureuëng paleng malem." Na kheun lé lam Quran lé Allah? Hana. Tapi Allah selalu geupujoe, "Innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, gata mempunyai akhlak nyang gét, Muhammad. Akhlak Nabi luar biasa. Hana geupujoe lé Allah ganteng. Nyan, teuma nyang murah, nyang mantap, até gét, ganteng lom, ya. Ya kan? Ci neukalon pandangan manusia, ikalon bak até. Nan deungoe lé mi bék uteuk. Hai, malah nyoe sebenarnya cit penutup sagai. Tugaih bak lôn baca doa sagai. Ah, dakwah cit kali malam barang. Ka? Ci deungoe. Neukalon Allah, manusia mantong kalon bak até. Hai mi, neubeudôh neujak bak jalan itam, meureumpok tutu reuloh. Bak tutu reuloh kana pamflet. Meusi teungoh ipeugét jalan, kana pamflet, ha? Ituléh bak pamflet nyan, pamflet kuneng tulésan itam. Putai tuléh. Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan Anda sedang diperbaiki. Na aneh droeneuh? Na aneh nyan tulésan? Hantom neupeureumeun peue aneh teuma. Ilôn trok bak keunan tinggai ku. Kan aneh, tanyoe jak ngon moto, nyang mé moto supir teubleuet, nyang mé honda ureuëng teubleuet, taeu kan ngon mata. Adak meudeh ka ituléh, "Mata, mata, bék neupet mata titi reuloh." Teudong moto ngon rem, teudong honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh, "Rem, rem, jangan lupa rem titi rusak." Tapi pakon urusan bak idong moto ngon rem, geukalon ngon mata, nyang ituléh hati-hati. Ternyata rupanya hubungan até. Meunyoe até brok, hana yum mata ko. Mata hana yum. Ituléh mata, mata, até brok. Idong peulisi seutôp, ho, ho, geukeumpôh, ho, ho, ma keubom geupupok. Geupupok peulisi, meusigoe peulisi maté gobnyan lam lueng geude. Até brok. Meunyoe gét até siab geurem, heh geukhem. Nah, até gét. Nya kan? Ah. Maka ci neukalon, seulama titi rusak di dunia ngon hati-hati, hai, di akhirat na titi peue hana? Na, titi nyang teurakhir geuboh nan titi Siratal, peue boh Mustafa ikah? Ikah meunyoe hana ka tu'oh seuôt, ka preh gob seuôt. Siratal Mustaqim. Rupanya bak titi Siratal Mustaqim na tulésan. Arab saban ngon tulésan bak titi rusak. Nyoe hana utusoe uroe jih na nyang ka leupah keudeh gisa lom. Puta tulésan bak titi Siratal Mustaqim, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u, uroe nyoe hai, hana manfaat kheun Allah. Malun, harta gata hana yum. Wala banun, aneuk keuh han ék peuseulamat kah. Illa man atallah, keucuali gata barô meureumpok ngon Allah, biqalbin salim, até beugét. Ureuëng nyang gleh-gleh até, maka ureuëng nyan nyang meureumpok ngon Allah. I donya nyoe meunyoe na ureuëng gleh até, teungku, keuramat ureuëng. Meunyoe na iéleumé, até gleh keuramat. Tanyoe uroe nyoe kok le tabeuet, droeneuh beuet, lôn beuet. Hai tem keuramat, boh pane tem keuramat, até brok. Até hana gét. Lôn kalon tu ureuëng-ureuëng keuramat nyang pat rupanya rahsia ureuëng keuramat. Até gleh. Abu Kuta Krueng, kok gleh até. Tabeudôh tajak tak meureumpok bak Abu Kuta Krueng, geuduek geukalon uyueb Abu. Haba hana geupeugah ngon tanyoe, na tatanyong sikrek geuseuôt. Nyang geubeuet lé ulée bacut, héh lé, tapike siap geupet mata, tapike peue teungeut geuh. Kan? Pakon hana geu-eu até tanyoe? Watée geu-eu até tanyoe, teumbôs lam dada tanyoe teungku. Geuteupeue até, geuteupeue buet geutanyoe lé Abu. Untông hana geukheun lé Abu nyan awoe keudeh. Nyan manoe junub hana sah lom. That hék kadang manoe-manoe hana sah. Nyan neukalon. Rupanya deuh kalon até. Nyang keujeuet lôn kalon ureuëng gak-gak até. Abu Ibrahim Wailang. Abu Ibrahim Wailang nyan. Abu Ibrahim Wailang ijok seudeukah lé gob. Siap ijok seudeukah lé gob. Teuh ijok seudeukah geucok ju seudeukah gob. Culok ju lam kantong. Pluek ju. Cok péng gob geubalot-balot-balot pluek lam umpang. Geuba umpang lam umpang geupasoe. Teuk meurumpok gob nyang beuhe, "Abu, neubi seudeukah lôn, Abu." Geuculok ju jaroe lam umpang lom nyang geuramah ju ngon kusab ju geujok. Na nyang geujok 500 ribée, na nyang siap teuh geuramah le-le, na ureuëng siap teuh meurumpok 2 ribée, nyang keu 2 ribée geujok, nyang seuubeh na. Hana lé kheun Abu. Nyan ban. Rupanya Abu geujok lé gob hana kalon, geujok gob pih hana kalon. Itanyoe bandua takalon. Ijok lé gob. Nyan sakét teuh teuma kalon. Bak rumoh sakét ka ipasang impui-impui meunan kan. Geukheun nyoe lé awai lé meukarat bacut aneuk miet pih hana i rumoh. Lôn jak gisa gét, nampak seudeukah bacut nyan tateumeung eu teungku impui bak jaroe. Mari bèe jok. Tinggai lé até, engka preh sakét kah nyoe. Meukeubah han seudeukah. Nyan tanyoe keuneuk maté mantong teuingat keu sakét gob. Akai até na gét. Nyan tajok lé gob. Leubeh-leubeh meunyoe tajok keu lagée ceurita bunoe nyang keujeuet makan siap, siap, ta-eu, ta-eu, tapuliek, tapuliek. Ya. Maka nyoe rahasia nyang peurtama. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon manusia bak gét ha, satu, rukun qalbi. Ya, ni. Sisimak peugah Meulayu. Bèk enteuk watèe woe enteuk peugah bak gob, "Teungku Wahid, ka deuh peugah lucu, hana makna dakwah." Meunyoe dub na kupeugah hana makna, ka peugah kah. Geutak le jai-jai, geutak sakét até. Nyang keudua, rukun qauli. Meunyoe até ka gét beugét ba, kujeuet batuk ikah lom ka salah lom. Ka deungoe tagob peugah bak lalée. Beudeungoe, meunyoe gét até beugét ba, beugét rukun perkataan. Nyan neukalon. Maka baca beurôh lagée haba ceurita bunoe. Sidroe ureuëng geubaca meunoe, ci deungoe lom. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe lam seumayang lagée nyan bacaan, bateue seumayang. Meunyoe khutubah Jumat, khutubah bateue. Nyan, pakon ku salah bacaan. Pat salah, ahad. Iji ahad dua boh tulisan, aleh, ha, bak ujong tapeugét dai maté, peue takheun. Ahad. Tatuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong bèk tapeugét dai, tapeugét ta dua boh titék maté, peue takheun. Ahad cit, ini kan dua boh ahad. Meunyoe meunan ahad enteuk maté dai kiban, keumbali keupada tajwid jameun, ata geupeurunoe lé Abu Chik keudroe, nèk keudroe jameun. Meunyoe maté ba tinggai, hai maté ba tinggai, beuek. Maté dai tinggai, aneuk meunyoe deuk ramé ureuëng rot, ci ulée keu pruet saja-saja. Maté ba tinggai beuek. Ulul albab. Bab nyan bai poh ba maté. Maka teugeubeuet lé ureuëng beuet, sidroe bak ureuëng nyoe nyoe. Ulul albab. Kan beuek ujong. Meunyoe maté ba, meunyoe maté dai beutinggai, Qul huwallahu ahad. Nya beumeudeuk, Allahus samad, lam yalid, wa lam yulad, innaka hamidum majid, idza hasad. Nya beumeudeuk. Meunyoe hana deuk, nyan ta maté, bateue. Bateue, bateue seumayang. Nyoe surah Abu Paloh Gadeng, watée lôn ikot beuet bak Abu Paloh Gadeng. Nyan, kala almarhum kan? Beugagai. Nyoe bék salah peubuet tu. Nyoe bék salah praktek. Itanyoe biasa meunoe, Ngku. Gurée saboh, kitab saboh, tapi di lapangan laén cerita. Lagée takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Ci neukalon mi, lôn praktek. Ureuëng takbiratul ihram geupeurunoe lam kitab, watée tabeuet jaroe sab seutintang bahu. Ha, seutintang bahu ujong jaroe. Allahu Akbar, pat tapeuduek jaroe? Jaroe tapeuduek di miyueb dada di ateueh pusat. Jaroe uneuen ireugam bak nyoe, nyoe, bak kuak nyoe kheun jih, atau bak, peue kheun, bak lhak basa Aceh. Nyan tamat. Lagée ureuëng maté keunan, ureuëng maté kan tanyoe peuduek jaroe kan? Ha, nyoe meunoe. Tapi ternyata di lapangan laén-laén ureuëng takbir. Na ureuëng takbir, watée geudong phon geuhayôn jaroe lé. Usalli. Usalli. Lagée keuneuk grob bak waterboom nyan. Saboh. Na ureuëng watée geutakbir aki wie lewat ukeue BO uneuen likot. Watée geutakbir meuputa. Allah. Keuneuk akbar di sampéng. Lagée awak keuneuk tarek rincong tadi. Dua. Na ureuëng nyoe sang-sang ata lôn peugah nyoe, ata lôn peugah-peugah kan Teungku, lôn tiep malam bak galon, bak meuseujid lôn seumayang, rata meuseujid lôn seumayang. Na ureuëng tageung seumayang model lagée tulak moto meu-u, geutulak lé geubeuet jaroe, geutulak ukeue. Allah, gatrek likot, akbar. Jameun na saboh aliran daerah Aceh Pidie, Teungku, daerah Pidie, tapi alhamdulillah jinoe hana. Model meunoe, Allahu Akbar, jaroe peuduek nyang keunoe bak dada. Bak dada peuduek jaroe. Lagée ureuëng sijuek woe cakée ngon. Hai meunyoe keu tapeuduek beurangkapat jeuet, tapi meunyoe tapeubuet, peubuet beugét, nyang beutôi lagée jih. Peuduek di miyueb dada, di ateueh meunan. Meusti hana taneuk peuduek sama sekali, sah, sah. Allahu Akbar, ju hana beuet-beuet jaroe. Jeuet cit, tapi meunyoe ka peubuet beubeutôi lah. Keupeue meunan teugeupeubuet di lapangan. Nyang aneh lom, na ureuëng entai geutakbir Teungku, geubeuet jaroe manyang lé ban dua blah. Geu-eu u langét. Meugeupeutrön teuk, Allah, itreun bacut-bacut mata-mata itreun. Oh, nyang kurang jaroe-jaroe itreun. Akbar. Keudeh jaroe bak Sony Ericsson jaroe. Watée geupeurunoe lé gurée meudeh tapeubuet ka meunoe. Nya, maka Ahad tanyoe bék salah peubuet, bék enteuk meunoe. Deungoe dakwah malam nyoe jak dong imum singoh. Ingat, amanah Teungku Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Meusalah dipeubuet. Caka ju kulhu, qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé. Ka. Yang kedua, pertama qalbi, yang kedua qauli, perkataan. Meunyoe meunan ka dua boh penilaian Allah manusia. Allah geukalon bak até dan geukalon bak babah. Meunyoe meunan, meunyoe gét até beugét babah. Nya udeb tanyoe. Na ureuëng geukheun, "Teungku, ijih Teungku babah meunan Teungku. Meunyoe babah ikram krung, até cukôp gét Teungku." Hana gét bak Tuhan. Meunyoe gét até beugét babah. Na ureuëng gét babah, até hana gét. Meunyoe babah, insya Allah, alhamdulillah, takbir, Allahu Akbar, até meuhantu blau. Ka, padum boh ka? Dua. Nyang keulhée, ahli qalbi, qauli, fi'li. Peue ta fi'li? Buet. Maka dalam seumayang nyoe Allah kalon buet nyoe, meunyoe rukuk na rukuk nyang sempurna. Teuh sujud, bak sujud nyan na anggota, soe teumuplah? Hah? Hai mi, ateueh sujud na anggota, tujoh boh anggota sujud. Nyan meunyoe hana beutôi anggota sujud, ci kalon anggota sujud, dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, nam. Tamah dua saboh, tujoh. Jaroe keunong bak tika, teuôt keunong, ujong gaki keunong, dho meujungkat, geutueng seumayang Tuhan? Han. Dho keunong, jaroe keunong, teuôt keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng Tuhan? Han. Meunyoe hana beutôi anggota tujoh watée ka sujud, kapreh, ipreh geutanyoe lé nuraka tujoh. Nyoe na misteri bak tujoh-tujoh. Al-Quran 30 juz, woe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam Al-Quran na ayat-ayat tujoh. Dalam Al-Quran na ceurita aulia-aulia tujoh. Nyan eu keulebihan tujoh. Allah geupeugah geutanyoe geuyue seumayang, geuyue jaga nyoe anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Allah geupeugét langét tujoh lapéh. Allah geupeugét bumoe tujoh lapéh. Allah geupeugét uroe tujoh uroe. Aleuh nyan eu nyang tujoh-tujoh. Aulia-aulia tujoh. Di Aceh nyang ithée guha-guha tujoh. Meunyoe neujak u Langsa na teulaga-teulaga tujoh di Pusong. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tujoh. Nyoe nyang bang nyan tujoh-tujoh. Neukalon bahaya nyang tujoh. Hana tupat keulebihan. Sidroe ureuëng ijak itamong polisi sampai pangkat nyang tertinggi tujoh neuk bintang tujoh. Ubat sakét ulée nyang pernah terkenal bintang tujoh. Tujoh. Tajak u Medan, hotel nyang terkenal hotel bintang tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, lumboi tujoh. Aneuk droeneuh that tinggai. Tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Nyoe keulebihan nyang tujoh-tujoh. Aleuh nyan di Aceh pancuri teumasok di Bantayan Barat nyang ithée kan pancuri tujoh. Adak burông nyang ithée kan burông tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Hana tupat keulebihan nyang tujoh tu. Nya, meunyoe meunan nyang peureulée peugah ilée anggota tujoh. Meunyoe meunan ipreh lé nuraka tujoh. Meunyoe meunan hana beutôi buet teuh, jih kalbi ka beutôi, até beutôi, babah beutôi, buet hana beutôi, geutueng lé Allah. Meunyoe meunan lhée macam nyoe beusinkron. Até beugét, babah beugét, buet beugét. Meunyoe meunan ada tiga penilaian Allah pada manusia. Nyan tuléh kah? Tuléh nyan. Ada tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama hatimu, kedua perkataanmu, ketiga perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Plak peuék ba status saboh. Imiyup tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Bék tuwoe lah. Bék ente peugah status, "Aduh, galau banget malam ini." Budai lé. Nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur keupeue keudeh bak status ka peugah. Ka lapor bak ubat jemok, kadang jemok le. Sakit kali kepala ini. Bak status. Keupeue bak status ida peugah? Oh, keudeh bak tukang muka ubat saja. Ka, ci deungoe. Apa? Meunyoe meunan lhée macam Allah geukalon tanyoe, meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, peue beuna lhée macam. Nyang peurtama, kalbi, cinta keu Nabi ngon até, até beucinta keu Nabi, beutingat beusayang keu Nabi. Watée sayang keu Nabi, beusayang keu syariat nyang geuba lé, nyan baru cinta keu Nabi. Bék mulod tapeubuet, syariat talheuek. Aurat tabuka. Ya, meunan jaga droe. Peurtama, até cinta keu Nabi. Nyang keudua, cinta ngon qauli, peurkataan. Kiban cara tacinta keu Nabi? Na ureuëng geumeuseulaweuet, tapi hana meureumpok pahala. Padahai meuseulaweuet nyoe, "Sallu alayya walau kana aryan." Geuyue meuseulaweuet walau dalam keuadaan ria. Ureuëng geugrob-grob seulaweuet lagée bak dikée meureumpok pahala. Nyan, meureumpok pahala. Ibadah han geutueng ibadah ria, tapi meuseulaweuet geutueng, geupeutroh pahala lé Allah. Geupeutroh keu Nabi dan geubi keu geutanyoe. Tapi hai mi meutuwah nyang han geupeutroh meunyoe salah baca. Nan tu'oh salah baca. Aci deungoe uroe nyoe, itanyoe teupeungaroh ngon irama. Karena irama gét bacut, hana taeu seulaweuet nyang ibaca. Ya, nyoe ka lheueh bak bacaan ka lheueh. Meunoe contoh. Aci deungoe mi eu nyoe seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah seulaweuet. Pat salah nyang ka lôn tanyong bak Abu Manan ban-ban nyoe dalam pengajian. Lôn tanyong bak Abu, sidroe ureuëng baca seulaweuet meunan kiban Abu, kiban sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan, rupanya hareuem baca lagée nyan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca. Pat salah, lôn tanyong bak Abu. Nyan seulaweuet peue makam syair, peue makam doa. Itamong lam makam doa. Artinya, ureuëng seulaweuet teungoh meudoa hanjeuet angkat-angkat. Meunyoe bak syair jeuet. Lagée ureuëng geukheun, "Tala'al badru alaina." Nyan ureuëng preh Nabi watée nyan. Nyan mungken itamong lam makam syair. Tapi meunyoe meuseulaweuet nyoe doa. Toh salah geuh nyan, ci neukalon. Sallallahu ala Muhammad. Nyan mat geupeupanyang. Mat hana panyang. Nyang panyang nyan deungon gunnah. Cit nyang bak ureuëng tajwid. Tapi gobnyan geupeupanyang mat. Sallallahu ala Muhammad. Ya, panyang mat, ya. Padahai Muhammad maté kabeh. Nyang beugöt-göt, that le ka aneuk miet tanyoe meunan. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak sallallahu alaihi wasallam dua boh salah. Nan teumpat salah. Nyang peurtama lam, lam pih panyang, hanjeuet panyang lam. Nyang keudua salah, sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh alaihi. Igat nyan ka gadôh hi, hi nyoe zamir, igisa u likot. Gadôh hi, hana peue makna. Alai wasallam, alai geukheun. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keuh nyan seulaweuet hana hi. Hana meureumpok paha. Na muphom mata lôn peugah? Nyang beugöt-göt ukeue ho nyang kheun-kheun seulaweuet bak-bak podium, nyang beutingat nyan. Bék peuikot irama ka salah. Nyang keujeuet lôn tuan pike, seulaweuet mantap lagée jameun ju keunan. Jameun ka watée meuseulaweuet meusti geuyue beudôh ureuëng, seulaweuet, nyan cara geuyue kheun meunoe. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Ya, ka jeuet lah. Ka beres. Bék sampai roh meualon-alon ka salah. Hana meureumpok paham. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi nyang peurtama ngon até, nyang keudua ngon babah beuleu meuseulaweuet keu nyang keulhée. Cinta geutanyoe kepada Nabi fi'li ngon perbuatan, buet. Puta ngon buet. Nya, peugét khanduri bukan hanya sekedar khanduri molod. Nyang leubeh peunteng cinta kepada Nabi, ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia. Nan teupat Malaysia? Malaysia nan teupat. Lewat Keutapang Mamé. Kheun peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nyan cinta. "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan," beutajak ngon jih, nyan cinta. Dan rela berpisah jiwa dan raga, raga-raga tinggai. Raga seumpo meunyoe ka cinta. Buet muka-muka eungkôt deh beungoh. Tapi karena malam Sabtu atau malam Minggu, ikheun lé inong, "Bang, hari ini Sabtu, Bang." Ke. "Besok Minggu, Bang." Oh, ka beutôi, tapeugah Jumat lom. "Enggak, Bang, kita ke Batu Ilik lah sekali." Oke deh, nyan kecil dak masalah. Singoh beungoh, irah ju honda beugleh. Ikheun bak raga, raga kaya lé ku kah lé that. Barokon surée keunong éh kuba, kali nyoe barokon surée keumong kuba, kali nyoe keuneuk peukeumong surée tiga. Pisah raga-raga ya, ba surée nyan saboh. Ya, neukalon, nyoe ka cinta beutajak nyang beutôi. Aneuk miet muda iban tayan, na HP. Nyan lam HP na gamba Luna Maya. Watée malam ié teuh Luna Maya. Icôm bak gamba. Oh, Luna Maya, aku cinta padamu. Masam geuh bèk. Rupanya HP nyan lam keutiek jih ka bunoe keu geuba masam. Bèk ilée meunan nyoe cinta. Pane cinta bertepuk sebelah nyan ka cinta. Meunyoe cinta, peubloe leumo-leumo, peubloe tanoh blang, jak keudeh u Jakarta, jak meureumpok. Nyan cinta. Cinta geutanyoe kepada Nabi, bèk peugah, "Ya Rasulullah, aku cinta padamu. Aku mengharap kehadiranmu. Kapan engkau bawalah aku." Ah, peue peugah nyan? Kah pajan kajak bak Nabi? Bèk kayue jak Nabi keunoe. Hai mi, andai kata lôn tuan yakin 1000%, andai kata Nabi Muhammad malam nyoe mantong udép, Nabi trok u Bantayan. Nabi geujak rata rumoh geutanyoe, geujak meurumpok ngon geutanyoe. Uroe nyoe Habib-habib dum nyang na di Yaman, Yaman nyan pat geujak keunoe, u Indonesia geujak, u Aceh trok. Man Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe, ci neuteumiké siat. Tapi teunyata uroe nyoe Nabi han jeuet geujak lé, Nabi ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han seumpat geujak bak geutanyoe. Peue geukheun lé Nabi? Yoh gohlom wafeuet Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jisaweue lôn, ba'da mauti, seuteulah wafatku, faka'annama zarani fi hayati, saban watèe ijak yoh udép lôn, kheun Nabi. Walau Nabi ka wafeuet tajak bak Nabi, saban lagèe tajak yoh udép. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe ka kajak bak lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu kah. Geupeuwajéb droe geuh Nabi. Nabi geupeuwajéb droe keudroe geuh. Wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat. Peue ta syafaat? Peurtolongan keupada geutanyoe di uroe akhé. Nah, meunyoe ka tajak bak Nabi. Hai mi eu, lôn tanyong bak droeneuh, na hawa jak keudéh u Makkah, bak kubu Nabi? Cit nyan jawaban. Gohlom lôn tanyong, ilôn ka kuteupeue nyan jawaban. Teuntèe na hawa, hawa. Ma pakon hana neujak, teuh na péng, peugöt depu bèk ôk teuk. Man pakon hana neujak, lôn tamah taloe takue. Pakon hana neujak, lôn peugöt pageue. Pakon hana neujak, baroesa hawa lôn PCX hai Teungku hai. Nyan meunyoe lagèe nyan cara kon u Tanoh Suci, u tanoh anoe teumeung jak. Pulo Tanoh Mirah, Tanoh Abang cit ka Jakarta. Hana yakin lam até. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na di Bantayan Barat nyoe, nyoe ureueng tuha awai. Awai that ureueng jih, yôh gohlom teuingat droeneuh watèe nyan dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Peue ta geukheun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang han igrob lam leusong. Nyo kan? Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, kon até nyoe. Meunyoe até nyoe Teungku leumo ubé raya até, i gajah cit ubé yong ma até. Tapi makna até nyoe na niet lam até lagèe ceurita seumayang bunoe. Meunyoe na niet lam até padé diglé iwoe u gam, geumeupadé bak binéh glé. Jameun geutajok, geutajok padé, risiko rayeuk, ipajoh lé tikoh, uroe ipajoh lé tulo, malam ipajoh lé bui. Geuék geupeudeb suwa, geuba sentée, geupeudeb lampu seurongkeng, geupeudeb suloh ngat gadôh bui. Han ék geupike, geupeuék rapai, geupéh lam glé lam padé, pum, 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 pum. Iplueng bui. Teududoe ka teungeut bui. Geupiep-piep rukok, han ék geupike lé, dudoe geuduek teungeut ka nyan jaga bui. Abéh ipajoh lé bui siblah ipajoh. Tinggai siblah, geuteumeung koh geumeurupah-rupah ngon tulo, ét lhèe boh umpang geuteumeung puwoe u rumoh. Pakon? Na niet, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Na niet, padé diglé iwoe u gampông. Tapi meunyoe hana niet Teungku, padé lam umpang han igrob lam leusong. Padé lam guni geupeuduek sampéng leusong, han geuteumeung tôb. Kheun lé peurumoh singoh tatôb padé, itôh ujeuen ban beungoh. Sampoe poh 12 piôh, geukheun lakoe lusa tatôb. Lusa raya geujak bak ureueng sakét u Blang Sikuci. Lusa raya tatôb geujak bak ureueng meukawen keunan u Keudè Pliek. Lusa raya tatôb geujak bak ureueng meulinggai keunan u Dama Pulo. Lusa raya tatôb meulinggai droe geuh. Sampoe meuninggai droe geuh han geuteumeung tôb padé, hana niet. Ci meunyoe na niet, Teungku. Hana uroe, hana uroe tan ni. Geucok batée ubé boh u meudua boh, geutot beusuwong geusak ju lam umpang. Masak padé, geutôb ju, hanjeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh meuteumeung. Nyan maka geukheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Han tatu'oh bak tapeulaku, aneuëk-aneuëk teungku jeuet keu beulaga. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan mi, pakon han leupah. Tatanyong teuk ureuëng di Bantayan Barat, padum boh KK di Bantayan Barat nyoe? Na KK di Bantayan meu-300 boh, leubeh na. Na kan? Leubeh na. 300 boh KK, ci tanyong bak 300 boh KK, padum persen ureuëng nyang na jak u Tanoh Suci geujak haji atawa geujak umrah di Bantayan nyoe? Hana meusaboh persen. Ureuëng jak umrah, dubnoe ramé ureuëng, lhée droe ureuëng jak umrah. Peue laén han mampu, Teungku? Ulak. Man pakon han geujak, Teungku? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Nyang keu bak pinah kriet nyan payah that. Nyoe lakée meuáh. Kon meugeutanyoe biasa, trok bak teungku ladôm nyoe lagée. Nyoe lakée meuáh sabe-sabe teungku teuh, teuk tam paké. Gadoh tapeugah keu gob droe teuh hantom tajak. Ci takalon teuk di Jawa, Teungku, leubeh susah ureuëng udeb di Jawa. Di Jawa mi, kiyong lam blang nyan, kiyong lam blang nyan, kiyong mah. Tanyoe di Aceh ikuet ipreuk ateueh jalan, digiléng lé moto bée mang, masya Allah. Ya ra kundo beurakon ku rojih kon, nyang teutiek miné jalan, uma bée, hanyi bée. Kiyong mas, hana soe tueng. Di Jawa kiyong mas ipeusapat, isambai, ipajoh. Uleue di Jawa, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, Teungku, nyoe mandum plueng. Karu dakwah-dakwah uleue beunteueng. Di Jawa uleue seudong payah iplueng, kon iplueng ureuëng, uleue payah plueng. Jipeulét uleue, jiteugom uleue, jiteumeung uleue, jikoh darah ijép. Ipluek uleue, Teungku, asoe ipeugét keu saté. Tanyoe saboh ibeudôh buya inoe di Bantayan Barat. Blub ibeudôh buya lam krueng nyan. Saboh kabupaten karu ureuëng. Buya iteumé, buya, ukuk raya, buya. Bujak bandak kala ubé meuruwa raya. Di awak poto watée bak u geudong. Ubé raya. Ingat nyan pi 8 kilo dia jauh kan ka ubé raya. Hana. Hinoe tanyoe ék buya saboh plueng ureuëng. Di Jawa, buya payah plueng, jitiep buya ramé-ramé. Iteumeung buya, ipluek kulét, ipeugét keu silop. Iteumeung kulét, ipeugét keu tah, ipeugét keu dompet, ipeugét keu taloe keuieng, asoe ipeugét keu saté, nyan ban makanan. Nyan ban susah udeb di Jawa. Tanyoe Aceh, Teungku, eungkot lélé jumbo ipeutabah gob, neupajoh bang, kuli. Nya kan? Nya, masok lôn. Nyan ban teuciek tanyoe ureuëng Aceh. Lélé jumbo han ék teuh. Iléh ipeugah lé ureuëng, hai nyoe han ék memang han ék. Han ék teuh. Ilong han ék kuah. Tapi Jawa nyan macam trok bak tikoh ipajoh nyan ban. Di Jawa taeu teuh ureuëng mita péng ku broh imita ku. Ipeusapat broh, rupanya broh jeuet keu péng. Nyang meusti lagée nyoe dakwah broh neubeudôh Teungku abéh nyang kaca kuah ipeusapat. Péng. Igob broh jeuet keu péng. Itanyoe i Bantayan Barat nyoe, péng jeuet keu broh. Leumo meunyoe tapeubloe jeuet keu péng bah. Ubé-bé raya leumo. Tapi ternyata leumo lheueh keudroe. Malam hana meupak weue dah. Kaméng péng beuka. Kaméng lheueh lam lampôh gob ijak. Nyan ureuëng Aceh. Keubeue, keubeue lheueh. Meujuta yum. Entai ka gadah barô jak bak Abu Paya Pasi. Abu kalon sigoe leumo lôn. Untông na geutôi lé Abu ilôn, kon kuak peurabe-peurabe leumo droeneuh bu aku. Alah Abu galakai, meunyoe bak lôn teuh kèe nyang kujaweueb. Hana kupeusingoh. Ya, lé ku neujak lé kala-kala leumo droeneuh meukeudroe dah, neukalon, nyoe kalon bak lôn, ilôn lé bu ku laén. Nyang keujeuet ilôn heteng keuramat, nyang ka kèe lôn. Dak man sadup droe ku ngon Abu Paya Pasi. Alah ulama-ulama geuh akai geuiem geupeugah cit neuk kalon keulayi. Na, insya Allah na tameudoa. Meunan geujaweueb ka? Ha, meunan. Saba that-that. Ilôn kan? Lôn piôh-piôh bak Abu Paya Pasi, teuh lôn, Abu Paya Pasi, kok eu lôn. Teuh siat geuduek seungab, ureuëng trok mumat jaroe, icôm ibalek-balek. "Oi, meutamon ie, meutamon ie, ie aqua tu." Sira beudôh Abu Mus'ab, geupruh lé. Cok lé. Habéh kaca aqua mandum na nyang lam jeureget macam pruh-pruh. Geumubuet pih Abu. Meunyoe bak lôn iba-ba nyan, kutoe ju pinah keudéh nyan. Mita sanyo mantong, bri buet taraja bak sanyo kacok keudroe keuh. Dua boh sanyo, awak meuraja saboh. Keumudah-mudah nyan, keujeuet lôn kram krum kaju, keujeuet iténg kramai ku. Ilôn sibak brat yue raja that lah, irigasi ju kupruh kacok keudroe keuh inan. Bukai lé. Itanyoe Aceh mudah, péng jeuet keu brôh. Tapi teunyata watée taeu awak Jawa susah bak mita péng, awak Jawa jak u Tanoh Suci. Awak Jawa u Tanoh Suci. Watée taeu di Jawa, di Tanoh Suci nyang jeuet keu supir moto, awak Jawa. Gadôh-gadôh tanyoe Tanoh Suci nyang jak seutôt, awak Jawa. Nyang tukang magun idéh Arab, awak Jawa. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong tika lam Masjid Madinah. Lôn peurati, lôn tanyong dari pana? Dari Jawa, Jawa Barat macam tu. Awak Jawa. Maka teupeuleumah bak TV seudeh di keudéh. Tukang ojek naik haji. Teumeusém haji. Security naik haji. Security naik haji. Na nyang leubeh viral lom, tukang bubur naik haji. Sampai jeuet keu filem kan? Tukang bubur naik haji. Igoe imeukat bubur. Kan pakon kulak imeukat jak haji. Inoe Ban Dayah nyoe na nyang tukée sawét. Hana geujak-jak haji lé, ho keuneuk jak. Hana jak haji. Itu ka hana jak-jak, dalam panggilan Allah tu. Peue preh undangan malaikat maut trok rumoh ni. Nyoe alamat ipreh kée lé tukée sawét sama layo. Kalau ya ijak droeneuh beutersentuh até neuh, nyoe ata teungku peugah. Nyan. Nyang muda-muda ho, nyang muda-muda malam nyoe, ci beubeuhe sigoe dubna beuhe kah jak u Tanoh Suci. Lôn teuingat that, amanah Walid Kama Lubu na. Walid Kama. Ilôn banyak keu lôn jak dakwah-dakwah wayah Lubu, bak Walid Kama geucok geupuwoe u dayah keudéh. Sampai meuturi ngon Walid Kama. Bak saboh uroe lôn neuk jak u Tanoh Suci, lôn peugah bak ureuëng i rumoh, "Ya Allah, hai, tanyoe rot Aceh Timu tajak." Keupeue tajak rot Aceh Timu? Lôn peugah, meunyoe tajak rot Aceh Timu, nyoe meurumpok nyang peurtama Abu Paya Pasi. Kadang meurumpok Abu Wahab Matang Peureulak almarhum lôn peugah. Meurumpok Walid Kama almarhum ya Lubu lôn peugah. Nyan sidroe ureuëng nyan lôn turi lam kawan. Hana geuturi lôn, lôn turi ureuëng nyan. Rupanya nyan lôn kheun, lôn beudôh rot Idi lôn jak u haji watée nyan. Ban lhée droe ureuëng nyan meusapat ya Arab. Ban lhée meusapat. Teumasok lôn yue sie keureubeuen bak Abu Paya Pasi watée nyan, yue sie dam bak Walid Kama sang. Lhée keureubeuen bak Walid Kama. Ya. Geukheun lé Walid Kama watée manasik haji, soe peureulée beukaya jak u Tanoh Suci. Na peureulée beukaya jak u Tanoh Suci. Walid Kama na peureulée jak u Tanoh Suci. Hana ibarat noe gaya geupeugah cara droe, geutrok meuseureutôh juta leubeh, geujak bacut-bacut, geujak u Malaysia, geujak u pulen, u pulen, gaya watée nyan ka meurumpok di Tanoh Suci. Ya. Hana. Tanyoe han sagai. Ci na beuhe aneuk muda, ho aneuk muda Bantayan malam nyoe. Ci beubeuhe sigoe. Ci neukalon awai dari Palembang, bék salah lôn tuan, nyang viral ngon Honda Nmax ijak u Tanoh Suci. Na teuingat neuh, bak HP peuleumah, bak TV na. Iba aneuk-aneuk saboh, 3 buleuen trok keudéh u Tanoh Suci na kan? Ban-ban nyoe viral lom bak HP nyang ipeuleumah, ngon itangen ijak u Tanoh Suci. Ngon itangen. Tangen-tangen. Nyang jak ngon Honda nyan, teududoe, dari kareuna na ipeuleumah merek Yamaha, watée woe, Honda ureuëng nyan ilakée bloe lé ureuëng 1 miliar. Honda nyan, 1 miliar. Ibi Honda nyang leubeh hebat lom lé Yamaha watée nyan. Ha, ni, gara-gara nyan. Nyoe ka ngon itangen, wan. Itulak-tulak ikeu Masjidil Haram itangen. Ngon dari Indonesia geujak. Ngon itangen. Itangen ngon Honda leupah Tanoh Suci. Awak i Bantayan Barat, moto-moto na sampai rumoh, hana jak-jak. Hong neujak. Ci neuteumiké that. Geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah. Nyang ngon nyan meuramah teuh udeb. Ya. Ci malam nyoe aneuk muda, lôn ulang sabe. Adoe aduen lôn tuan, adoe. Hai, na beuhe keuh Honda nyang kana ci peubloe sigoe jak u Tanoh Suci. Nyang meusikah na Honda, Honda ka peubloe. Nyang Honda-Honda lawét nyoe nyang model na nyang lagée Scoopy nyang Vespa nyan. Na ureuëng peugah malam nyan i Banda Aceh, nyan lé 60 juta yum Honda. Padum? 70. 70 juta yum. 70 juta nyoe padum boh tiket haji kan? Engka dua boh tiket haji kan? Tiket-tiket umrah kan? 70 juta, Teungku, Honda. Ci tes peubloe Honda nyan ju sigoe. Lheueh peubloe Honda nyan, beudôh jok ju, beudôh jak umrah sigoe. Troh keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan bak pintoe Ka'bah ubé raya nyan meuh. Tadong bak Multazam, nyan bak teumpat rô ié, Teungku, nyan meuh ipeugah ubé raya nyan. Peue ata kheun tanyoe bak rô ié nyan. Ya, aleuh nyan Teungku tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Nyan hinan tadong, taklik, Teungku. Beuraya taklik, tamupèt-pèt. Malèe Teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Ci sigoe, peubloe ju Honda, jak aju. Nyan, dit nan, na beuhe pengorbanan. Deh-deh dikeue Ka'bah tadong. Taklik beuraya na. Tameupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, Teungku, iban tayan barat, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah. Abéh tanoh ka kutinggai, ya Allah. Tanoh hanoe, tanoh mirah. Nyan tanoh abang. Ubé na tanoh nyang ka kutinggai, nyoe ka kujak keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah." Tatunyok-tunyok teuh Ka'bah. "Ya Allah, kupeugah bak Droeneuh. Honda ka kupeubloe, ya Allah." Tameungadu bak Allah. "Honda ka kupeubloe, neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakée bayeue lom. Ha, "Neubayeue Honda lôn, ya Allah, Teungku. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Di lôn neubayeue Honda Jazz." Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz. Tapeubloe dua boh ban, talakée nyang peuet boh. Ha, droeneuh mi, nyang na-na jeulamé keunan taloe takue teuneulakée uroe jih nyang 20 mayam. Peubloe aju nyan. Jeulamé. "Hai Teungku, jeulamé sayang, Teungku, paki, Teungku." "Hai peue sayang jeulamé, meunyoe maté lakoe nyan, meukawen ngon lakoe laén, ba jeulamé laén lom." Meunyoe maté lakoe nyan tajak keudeh, cit mantap that, ideh ju talakée, "Ya Allah, ya Allah. Lôn, ya Allah, jeulamé ka kupeubloe, jeulamé lakoe awai, ka meulinggai. Neubi lakoe laén, ya Allah lah, nyang geulantoe." Awak Arab, awak Arab. Meureumpok awak Arab, oh, kok ganteng ureueng. Raya panyang putéh, oh, pokok jih kok woe banggai. Lakoe nyang ka na nyan, jeuem pakèk bèk. Lakoe-lakoe Aceh nyang pane na, reutak-reutak tanyoe ngon. Ha, ladôm raya panyang, hi na meu'oh saoh. Ladôm lagak ganteng beurewok ureueng simete kuto. Ha, meutanyoe peugah. Na nyang ganteng putéh bacut asam urat. Tapeucikok aki hanjeuet peuteupat. Ci beubeuhe teuh. Ha, nyang teungku-teungku, nyang meuteungku teuh angén. Ha, ci. Treh ju peubloe ju peue nyang na, ci teh. Na tanoh-tanoh ata pusaka peubloe ju keudeh nyan. Hanjeuet teuka-teuka ata pusaka. Duek deungon pusaka nyan. Igob ka iék JRG teuh ngon mantong ngon pusaka. Peubloe jak ju tanoh suci keudeh. Meunyoe meunan nyoe cinta. Hai, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nyan ka gisa bak seuhat bunoe cinta keupada Nabi, tapeurayeuk uroe lahé mi. Allah Taala meunyoe ka geupeumulia saboh-saboh beunda, geupeumulia beunda barang laén nyang meunyangkot ngon beunda nyan. Na muphom? Hana. Meunoe mangat muphom. Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Cicok kulét leumo nyang hana mulia nyan rhah beugleh adèe beutho peugöt keulapék Quran. Mulia peue han? Poh 3 malam ibeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran ka meucôm kulét leumo, pakon ka meutipèk bak Quran. Ha ni. Cicok kulét leumo teungku adèe beutho peugöt keu tambo. Lhat bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk muda. Han ai teumeung kayèe ngon goe peunyampoh jadèe. Iék icok ipèh. Oh. Geureubam-geureubum dipéh tambu. Sangkira jipeugah haba itanyong lé kulét leumo, "Bang, keupeue poh lhée na hambu kée?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Sawoe hai bangai." "Man sawoe keupeue neupoh lôn?" "Ka meungon lom ngon tambu ma keuh." Meunyoe meunan ci neukalon, até salah meungon meuramah deh. Maka dalam agama nyoe na adab berkawan, na adab dan hak-hak geutanyoe berkawan. Maka bak meungon nyoe teungku kon mandum ureuëng jeuet tameungon. Itu lé ureuëng meunoe, "Alah penting. Kita berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Beutôi, jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Na adab tameungon. Na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Seukeudar bayeue ié abéh urusan, han jeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet ba u rumoh. Sidroe teungku tameungon ngon teungku, tabeudôh taba u rumoh, trok u rumoh geutanyoe, geuseumayang bak rumoh geutanyoe, geupeurunoe tanyoe seumayang, pulan hana beutôi geuprotes geutanyoe. Alhamdulillah, ya. Tapi na ngon teungku han jeuet ba u rumoh, i keudè kupi sagai. Itanyoe peurumoh teucukôp tari, putéh licén peurumoh, kôb lagak. Tanyoe lakoe hana ganteng. Tanyoe hana lagak, tanyoe lagèe na droe ju itam klé, ngon model droe keumeusé. I peurumoh kôb lagak, i sineng nyan pih lé kiban roh item ngon tanyoe meuramai. Rupanya kôb lagak peurumoh, nyan na ngon teu laén, meusi na ngon teu nyang agam, ureuëng putéh raya panyang ganteng, nyan bayeue ié keudè bèk ba u rumoh. Meunyoe ka taba ba u rumoh, meuramah teuh. Itanyoe teuseupôt, tabeudôh tajak u laôt, idéh talaboh pukat, ijih i rumoh tanyoe ilaboh bak tuasan tanyoe. Han jeuet ba u rumoh, ka keuh seukeudar mantong. Ya, beuna. Meunyoe meunan adab berkawan. Rupanya ci neueu teuk bunoe, Quran watèe meungon ngon kulét leumo, meungon ngon Quran kulét leumo mulia. Tanyoe udép tanyoe lagèe. Meungon ngon ureuëng gèt, ngak gèt tanyoe. Ikah nyang na Facebook, nyang na puta na ikheun, nyang na uroe nyoe TikTok, meungon ngon ureuëng gèt. Mita abu-abu geumeungon, nyang ma abu. Bèk ngon abu cit ureuëng gasien ngon abu laôt, ka meuramai. Ya kan? Uroe jih kan teutakheun sang keubeungèh jitamah kheun keu lôn macam ikheun. Uroe nyoe ka rhot watèe. Ilôn ka hana beungèh ku keu ikheun keu lôn, tapi bak ikheun keu ulama, iteunak ulama, hai taeu. Nyan ka. Nyang meunan meungon beugèt. Na ka deungö? Mita ngon nyang gèt. Inan minan deungö mantong. Ah, ka. Meunyoe meunan cit neukalon teuk. Hai. Aneuk miet muda nyang na di Bantayan Barat, na tom neu-eu ureuëng teuh mumat jaroe ngon sidroe ureuëng meunoe iteugom. Iteugom jaroe, icôm ibalek. Ibalek-balek. Na kan? Ureuëng nyang icôm jaroe nyan kan? Na. Soe inoe meusi? Abu Paya Pasi. Na hawa jaroe kah beuicôm lagèe nyan? Hawa ku teungku. Hana payah beuet. Hana payah beuet nyoe nyan masalah. Man kiban cit, meungon ngon ureuëng nyan ju. Ngon abu nyan meungon. Meungon ngon abu Keudè Dua, meungon ngon abu Paya Pasi. Ngon ureuëng nyan ju jak, jak beurapat ngon abu Paya Pasi. Teutrok abu Paya Pasi, teugom ju siap, ya. Nyan bak jaroe abu ju. Mat jaroe abu, ya. Culok jaroe tanyoe lam geutik abu. Watèe jaroe abu lam geutik tanyoe, ya, meunoe tawa. Teujak abu kan ka iteugom lé gob jaroe abu, siap iteugom jaroe abu icôm. I jaroe tanyoe cit lam geutik abu, tajok ju jaroe tanyoe. Malam 10 droe ureuëng 'et lhèe ka meuramah iteugom jaroe tanyoe icôm. Jaroe abu li balek-balek iteugom jaroe tanyoe. Jaroe icôm, teuingat lam até teuh mubuet, lheueh nyan cirek keuhan takheun. Man pakon icôm jaroe tanyoe, tameungon ngon ureuëng icôm jaroe. Watèe peumulia Abu Majo Khauri, tanyoe di sampéng, silakan. Ah, ni, tanyoe ka meukhanduri. Meunyoe meunan meunurot ngon ka Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan. Meugeupeumulia teuk barang laén nyang meusangkot ngon na, lôn peugah bacut-bacut malée. Hai mi eu. Trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Kon uroe Maulud mantong mulia. Silop Nabi mulia. Lôn ceurita keu silop yôh. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Uroe nyoe Masjidil Aqsa nyang teungoh jipeutheun lé ureuëng Palestina. Masjid mulia. Lhèe boh masjid paling mulia di dunia. Pertama, Masjidil Haram. Kedua, Masjid Nabawi. Nyang keulhèe, Masjidil Aqsa di Palestina. Meunan péng tajak keudéh. Rindu teuh. Ikah nyang inoe lam kawan nyoe hana ka keubah aka-aka baroesa keudeh tajak. Tatéh lom, meunan udeb keulayi aka nyan. Bék inoe até-até Aceh inoe ka jeuet lagée nyoe ju. Ideh tatéh keulayi. Sakét até teuta. Hai mi Nabi Musa, watée geuneuk tamong lam Masjidil Aqsa watée nyan, geubeuet gaki, silop bak gaki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam meuseujid. Meusti tapeutamong silop lam meuseujid jeuet, Teungku? Jeuet. Pakon jeuet? Lam Masjidil Haram ipeutamong lé ureuëng. Man cara jih, cok silop, rhah beugleh, pasoe lam plastik, pulop. Maka peutamong silop cit. Ah, peuduek lam lantah, peuduek lam meuseujid, bék cue silop. Meusti ngon ipatu jeuet, Teungku. Ureuëng jaga Ka'bah, polisi jaga Ka'bah, pakai ipatu. Meusti bak meuseujid tanyoe jeuet, Teungku, tapasoe tamong ipatu lam meuseujid, jeuet. Pakon jeuet? Dalam kitab na huköm sampôh dua sipatu. Ya, gurée? Ya. Huköm sampôh dua sipatu, meusti lheueh neutueng seumayang ka suci, nak neusok sipatu. Teududoe neubeurangkat neujak, neuék moto, neuék moto. Dudoe pruet iteubiet geunteut. Piôh bak saboh meuseujid keuneuk seumayang lom droeneuh. Treun ju ngon ipatu nyan tueng seumayang beugét ju, teutroh bak ipatu, hana payah suet aki, Teungku. Hana payah suet aki bak ipatu, cok ié sampôh ateueh sipatu. Jeuet. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Sipatu beututup tumét, beubék tumboh ié sipatu nyan. Meusti lagée ipatu pacok kan? Jeuet. Teuma hana soe peubuet bak tanyoe dan hana peue tre-tre peubuet, habéh teuh. Meusti tatamong lagée nyan ngon ipatu ju, ipatu syarat beugleh, bék meunajih. Man ié Arab Teungku ka hana najih. Hana nyang di sekitar Masjidil Haram nyan pane na unta, hana binatang, hana gleh ju. Nyan jalan-jalan irinso deh. Jalan irinso. Mai tanyoe meunyoe lagée nyan peue, peue salah? Ngon Pajero Sport tajak. Pakai ju ipatu lagak. Teutroh bak meuseujid, tayue peudong ju bak teurah nyan ju siap ju. Ya, meusti lagée meuseujid teupin batée nyang kana seumén ju. Taék ju keunan. Tueng ju seumayang, tamong ju lam meuseujid. Teuma i Aceh hana peue tatéh, imat ramé-ramé lam WC seumpom. Pakon iseumpom Teungku, ikheun pungo. Ngon ipatu tamong meuseujid. Ya, padahai awak kheun pungo. Han taibeuet. Jareueng, maka nyang jareueng-jareueng hana peue tapeubuet nyoe. Contoh lagée ureuëng bi saleuem. Adab cara bi saleuem, ureuëng sidroe bi keu ureuëng ramé. Meusti tajak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," tu ureuëng. Tajak Samadiyah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh, tapi ci neuseutop moto rayeuk saboh, boh Kurnia Anugerah. Oh, neuseutop blak idang. Ho, banda. Neuék ju neukheun, "Assalamualaikum." Nyang ubena ureuëng lam moto geuhah bah. Nyan cit ingat laju, nyan geuramah ju, ya awak lakée seudeukah. Awak lakée seudeukah. Padahai teuh neujaweueb banda cit. Seubab hantom ureuëng peubuet. Nyan meunan. Rupanya Nabi Musa ka geubeuet silop, suet silop. Bék pakai silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Meubruh Nabi Musa geusuet si, itu Nabi Musa. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langét. Ban tujoh lapéh langét nyoe teumpat mulia. Nyang tinggai di langét makhluk mulia, malaikat. Nyang tinggai di langét nabi-nabi. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, macam nabi dum tinggai. Nabi Muhammad geuék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Watée trok bak langét nyang keutujôh, hinan na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langét. Rupanya watée trok bak aras nyan hinan meusapat malaikat, aras, kursi, loh, kalam. Nabi tanyoe muphom nyoe teumpat mulia, maka Nabi geusuet silop. Teungoh geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bék suet silop. Gilho aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, meusapeue han lôn peugah, meuarah tan. Gilho aras ngon silop gata, ngon silop juga ék Nabi Muhammad kareuna peurintah Allah. Nyan trok bak silop geupeumulia lé Allah, silop Nabi meunyangkot ngon na, nan tu'oh silop Nabi. Silop Nabi lakée meu'ah nyang na sôk-sôk tupi haji lagée nyoe nyang putéh ladôm kan. Ka na i wateuh nyang na meugamba meunoe. Gamba sab garéh meunoe teupeudong meunoe lagée hi pintoe geureubang meuseujid ka na i ateueh ulée teuh, ha. Nyan keuh nyan replika silop Nabi Muhammad. Man keupeue peuduek bak ulée, Teungku? Ulée adalah aras. Aras artinya tempat yang, aras bak manusia ulée. Nya, maka peuduek bak ulée nyoe teuh. Keumuliaan silop Nabi Muhammad bak ulée. Padahai tanyoe keu na ulée laén di miyueb. Hai maksud jih ulée teuôt, bèk ho laén po. Tapi karena aras makna tempat yang tinggi, peuduek bak ulée nyoe. Ya, neukalon. Meunyoe meunan trok bak silop geupeumulia lé Allah. Mieu. Ahli nyan mulia Nabi, geupeumulia darah Nabi lé Allah. Darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Na deungoe lé beuo teuk. Peue ka jeuet peue? Nabi neubeukam. Watée neubeukam Nabi tanyoe Teungku geucok darah geupasoe lam kaca lagée nyoe. Ha, pasoe darah lam kaca geupasoe darah. Ha, pasoe darah lam kaca lagée nyoe. Maka na sunat beukam. Peuteubiet darah. 40 uroe sigoe geuyue beukam. Pakon uroe nyoe ureuëng keunong stroke? Tekanan darah tinggi. Karena darah tinggi that han ék lé ipompa darah han ék dicerna sehingga kan bum reubah stroke. Jameun na ureuëng keunong stroke. Di Bantayan nyoe hana. Pakon hana? Hana darah tinggi di jameun. Uroe nyoe watée ditensi darah tanyoe na darah 500 iék. Gara-gara iék darah 500 rubah. Jameun hana. Pakon? Seubab ureuëng Bantayan nyoe jameun Teungku hana jeuet keu peugawée. Ureuëng Bantayan beungoh geujak u blang, pulo nyang pat batagoe nyan. Ya kan? Dama pulo. Cit buet nyang pat kon blang mandum. Dah beudah ban beungoh jak u blang. Watée geujak u blang ikab lé lintah. Tée geuwoe siat lhée-lhée boh lintah. Bak droe geuh lhée boh, bak leumo dua boh, mong boh po lintah. Meuhuhu darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Tabeudôh tajak u keudè jameun lam keudè taduek ka meureuet, ka reuet darah. Hana peue. Rupanya ka ro darah. Iteubiet darah. Hana ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok. Hana ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian darah saja. Man lé i blang siuroe dua siuroe beungoh tajak u blang, seupôt tajak u blang, darah sabe teubiet. Rak na keunong darah tinggi. Cit anseb darah sabe. Maka ureuëng awai sa ka geujak keunong sie kaméng ya lam blang, pajoh khauri si blang geukheun, ya, tambah darah. Ya, tambah darah. Tambah darah, cit darah hana lé pahan geutambah. Ureuëng nyoe soe taneu lom. Ureuëng ka abéh keureuja hebat-hebat. Ta-eu Pak Camat tajak, jak bak khauri blang. Geujak duek-duek sagai pem-pem nyoe, duek-duek peugah-peugah haba. Nyoe na cok HP foto-foto. Pajoh cit ka hanjeuet lé. Nyoe. Saat nyoe lôn kalon kan geukheun bak lôn, neupiôh keudeh bèk lé, neuboh di rukok, batok ni. Nyan, uroe nyoe barô geupeuingat lôn, jihèk geupeuingat geuh nyan. Lam keuleumbu geupiôh rukok. Nyoe rahsia Pak Camat. Ah, sebenarnya nyoe peugah, tapi ka rhom peugah. Sebab palak aku bagi atam lôn tu. Ilôn makanya gubernur. Bukai lé, kan nyan lôn peugah. Uroe nyoe kaya tu ibuet si kaméng. Wah, darah tinggi. Ibuet keurupuk meuli, asam urat. Ibuet boh reuti, ayo ma, nyan pih alergi. Ibuet udeueng wat, aduh, kolesterol. Keurupuk muling hanjeuet, si manok hanjeuet, si kaméng. Péng kok jai, puta dan apa jo? Tiang listrik tagureng. Ka geupeuyö lé Allah ngon udeb. Nyang le-le péng ka hanjeuet pajoh, nyang gura nyang jeuet pajoh ka hana péng. Teuh tajak bak dokto sakét até. Bai ureuëng kaya ipeugah lé dokto, "Pak, droeneuh udeueng wat hanjeuet keunong, susu bék keunong, Pak. Nyang leumak-leumak bék neupajoh, Pak. Sie kaméng hanjeuet." Uta taneuôt meukan batée tareuboh talawok ngon u. Nya kan? Nyan di ureuëng kaya. Nyang gura teuh keunong tanyoe gasien. Bai peuriksa, "Aduh, Pak, darah kureueng, nyoe beu le kacang ijo, susu, Pak." Alèh nyan si kaméng teugoe-goe, cit han ék tabloe. Maka karab rot tareugam bosoh, pat kusoh sigoe, dokto geutageulet ma, keupeue keu lôn nyan jak peugah. Ikei ka jameun nyan hawa aku. Ya, mi kan? Ah, udeb hana tatu'oh lé ka. Teungoh geupuya-puya udeb lé Allah. Ngon makanan geupuya. Nyang barakan, teugeue kaméng gob blang-blang geutiyueb, puak, pum, puak, ngon tanoh geukeulawa kaméng. Uroe nyoe kai keu kaméng, keusie kaméng, ya. Untông jih peugah kaméng, dam jih peugah haba kaméng, keu kaméng. Uroe jih neutiep kèe saboh nyan, uroe nyoe kayèe neukeukèe. Ka. Uroe nyoe hai mi nyang keunong darah tinggi jak Medan. Teutrok Medan na terapi lintah. Icok, icok bak ruang ngon jarom, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Theun di ureueng ikab lé lintah, peupeuet boh ipeukab lintah. Ladôm bak muka, na bak muka ipiep lé lintah. Na nyang sakét ulèe, ikreh ulèe, icop bak ulèe, iteubiet darah ipeukab ju bak ulèe. Theun ikab lé lintah. Teukayo lintah, bup rot ka troe lintah. Tanyong berapa? 300.000. 300 ribèe ikab lé lintah i Medan. I Bantayan, lé ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa?" "Itu lintah gratis, Bang. Singoh neugisa lom." Ya kan? Maka Nabi geubeukam. Watèe lheueh neubeukam Nabi, neucok darah neupasoe lam kaca. Watèe lheueh neupasoe lam kaca, neuhôi sidroe ureueng, "Hai keunoe kajak ilèe." "Peue, ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasom siat. Bèk na ureueng kalon meusidroe pih beuh." "Oke, ya Rasul." Geucok ju darah nyan. Meugeuba plueng teuk darah. Watèe geuneuk som tinggai, geunyom nyoe kusom hinoe na ureueng kalon. Kadang na imeusom inan i likot-likot, i likot bukét nyan. Geubaplueng lé keudeh-keudeh piye geuh. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan meutinggai geuteuk. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Supaya beumeujampu ngon darah lôn, kiban cara? Ci neuseumiké siat. Jieb, maka geujieb. Ka bunoe ka reuncana jieb ie, teuma peugah ceurita nyan bacut. Geujieb darah Nabi, geucok plôk geuboh. Geugisa ureueng nyan bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "100% aman." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Tapi na neukheun lé droeneuh, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Kon na neukheun?" "Ana." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, ilôn kiban, ya Rasulullah?" "Nyang keu lagèe nyan ju." "Kiban lagèe nyan?" "Nyan keuh mulai detik nyoe, saat nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Nyan, neutrok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureueng inong bèk sampoe eunteuk woe u rumoh lakoe batok darah khu u theun glah ya jieb. Meusigoe bandua neulam nuraka takot. Nyan padum boh ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia silop, geupeumulia darah. Meunyoe tapeugah ceurita, panyang ceurita. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad, soe nan? Bunoe kali kheun bak lagu, soe nan? Muhammad. Nyan nan Nabi Muhammad mulia. Maka watèe taboh bak nan bak sidroe ureueng sampoe lôn meunoe geuceurita. Pernah lôn ikuti almarhum Abu Keuniré nyang i Bagok, kan? Abu Keuniré. Watèe geuseumeubeuet Abu Keuniré, geupeugah lé Abu Keuniré, "Meunyoe takhanduri di rumoh geutanyoe, khanduri udeb atawa khanduri maté, supaya khanduri nyan beureukat, neuundang ureueng sidroe nyang pajoh khanduri nyan beurôh sidroe ureueng lam kawan nyang nan Muhammad." Ngat beureukat khanduri. Nyang nan, tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bèk meusambong ujong. Bèk Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf, bèk nyan. Muhammad ju nan. Bèk enteuk droeneuh bang peugah Muhammad tok, na nyang soe nan Muhammad, na pakèk tok. Neuhôi ureueng nyang nan Muhammad neuyue pajoh khanduri, ngat beureukat, sampoe lôn tanyong bak Abu watèe nyan, "Abu, meusi Muhammad nyan pancuri, paki, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Urusan ceumeucue, urusan jih ngon Allah. Nyang khanduri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue bak khanduri tanyoe," lé Abu. Ya, nyoe untuk keberkatan. Maka trok bak nan. Maka Allah geumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Han lôn azeueb demi keumuliaan lôn, demi keutinggian lôn, la u'adzib. Han lôn azeueb man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan saban ngon nan Nabi na mulia. Maka ada asmaun Nabi. Ada Asmaul Husna, nama-nama Allah, boh nan lagée nama Allah nyan. Soe na Asmaul Husna nyan? Abdullah, Abdurrahman. Bak Asmaul Husna kan? Kana meunan? Boh. Maka ureuëng nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang nan Abdullah. Nyang ureuëng phon that geuhôi. Abdullah, nyang ubé peureuté Abdullah meurangkat mandum. Ureuëng awai geuhôi geupareksa. Ahli nyan likot nyan barô Abdul-Abdul laén. Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif. Hanya Abdul Somad. Likot nyan Abdul Wahid. Droeneuh ho milung ka glah sang. Maka peugét nan, boh nan beugét. Maka watée nan Muhammad han jiéjek-éjek. Nan deungoe? Ha, ikah dek, hai, nyak. Bék watée ikheun nan soe nan Muhammad, tamah Muhammad beng to geunteut geujeuet kaméng. Han jeuet kheun. Mulai malam nyoe beutingat adoe meutuwah. Nyan desya ureuëng nyang éjek-éjek. Droeneuh mi meunyoe aneuëk neuikheun meunan, boh campli bak babah, neutampai, pakon diéjek nan Nabi. Sabab sifeuet ureuëng tanyoe, Teungku. Nyan sifeuet ureuëng tanyoe. Itanyoe asai ka meunyangkot ngon droe teuh cit ka éjek. Keu gob ha. Neu contoh lagu mantong. Itanyoe lagu gob han taéjek. Iteubiet layu, iteubiet lagu Ayu Ting Ting. Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana. Bahasa Aceh puta ke mana. Ho, na tom ureuëng éjek. Ho, ho, ho. Hana, han taéjek karena lagu gob. Dudoe iteubiet nyang keudua viral lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 sambalado. Kan samba nyan. Meunyoe bahasa tanyoe kon belacan. Na ureuëng geukheun belacan, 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 belacan. Hana, pakon lagu gob. Tapi ci neu meunyoe lagu droe teuh. Ci neu lagu droeneuh na, nyoe lagu droe teuh beuh. Lagu Aceh, lôn keumeuk kheun lagu saboh ka bunoe ka hawa ku. Awak meulagu dum, meunoe cit lagak-lagak dai keu lagu. Ilôn cit pane su ka tiep-tiep malam ka, tapi lôn kheun bék neudeungoe su, neudeungoe lagu. Neu lagu nyoe pernah viral di zaman tahun 60-an. Awai-awai lagu nyoe cukôp viral lagu nyoe, meunyoe teungoh prang, geuwoe muprang, geuduek ramé-ramé kheun lagu nyoe teunang puléh. Meusti takheun bak aneuk miet layon teungeut, meunyoe lagak su kon aneuk miet teungeut mamai pansan. Dan lagu nyoe meusti takheun Teungku Imum ék geudeungoe. Adak beu-abu that sang ibinéh Abu Paya Pasi tajeuet kheun lagu nyoe. Adak abu pisang meuanggô-anggô ulée geuh lagu awai that. Hana meusoe peungarang, tapi pernah viral di zamannya. Ci neudeungoe lagu nyoe. Hai nyak ci ka deungoe lagu lôn kheun sigoe. Nyoe lagu awai. Ci neu beuh, takheun lagu diéjek. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh-teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Meujampu mirah. Gajah ma kah peulara. Putéh kuneng ék kaméng. Kaméng teuh toh ék model nyan. Nyan ya jek. Padahai lagu nyan cukôp lagak. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn, lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Meunyoe ureuëng lagak su keu nyan, kok mangat lagu nyan. Nyoe kan? Ha, tapi watée iéjek lé ureuëng, maka adak pendakwah lagée nyan. Tanyoe tiep beungoh ta-eu bak TV na pendakwah. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Hantom pernah taéjek. Tapi dakwah nyoe, dakwah kamoe di Aceh, dum iéjek. Nyoe lagée lôn peugah saat nyoe, nungku nyoe kok kutreb ka lôn peugah haba nyoe. Ka treb ka nyoe, ka teungoh 12. Nyang bunoe masalah seumayang lôn peugah, tapi ci neu-eu teuk nyoe, kamera malam nyoe, lé seupôt-seupôt api. Awaknyan ipeuék bak YouTube. Nah, ipeuék bak YouTube. Watée ipeuék bak YouTube, nyang keubat lucu nyan tagai ikoh. Meudikomen di ikheun keu kée peue nyang teusuet. Nyoe kah nyang po HP, nyoe kudeungoe dari bantaian, nyoe ka preh kujak wak tuntui keu. Peuramah keu tiga kali nyoe. Nyoe ka peugah-peugah buet lagée. Nyo. Iya jek. Ah, ni teungku nyan, ko hét ni. Péng saja lam ulée geuh, péng. Ilong péng lam ulée, jumpang péng lam ulée ni peugah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon. Tapuwoe keu ceurita nan Nabi. Hai mi, Nabi nyang phon geupeugah lé Allah peue Nabi na teuingat? Nabi Adam. Neupeugah Nabi Allah Adam lé Allah, geupeugah Siti Hawa, bandua lam syeuruga. Dua geuh lam syeuruga. Nabi Adam hantom pernah saboh uroe geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Padahai andai gata geukheun cocok, memang gobnyan dua geulam syuru, tapi han teupeue kheun. Tapi na aneuk muda Bantayan ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanyong lé aneuk inong nyang laén, bang, nyang laén ngontrak di. Bai peuriksa mandum ata gob, HP ata gob, silop ata abang, ileue ata adék itu. Nyang nyoe ata jih, teuh eunteuk pruek nyang keu nyang ata jih. Tapi kheun dunia milik kita berdua. Nabi Adam hana kheun dua geulam syurga. Rupanya geupeugah Iblih, Tuhan, meunan até Iblih. Di Iblih kalon ateueh Siti Hawa ngon Nabi Adam. Dua geugeumayang-mayang, nyan cukup seunang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Teuingat Iblih, kiban cara nyoe awak nyoe dua beuteubiet. Meunyoe teubiet awaknyan dua teuntèe tinggai lôn lam syeuruga, sidroe kutinggai, kok mantap keu Iblih. Kiban cara? Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, nyoe bak kayèe nyoe laén pajoh peue nyang Hawa, nyoe bak kayèe nyoe, wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bèk kapeutoe droe keuh. Meunyoe kapajoh kah zalim, Adam. Gèt, ya Allah. Ideungoe lé Iblih, keuseumpatan. Irayu Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyoe singkat-singkat lôn peugah Teungku, karena ka teuk ka jula. Rupanya Nabi Adam roh meupajoh boh kayèe nyan ngon Siti Hawa, bandua geupeuteubiet lé Allah dalam kop seunang Iblih. Nyan keuh bahagia. Rupanya Iblih nyan lam syeuruga kon meunan akai, beususah gob galak. Nyang keujeuet Iblih asai ka susah gob kabeh. Poncong ijak rumoh tanyoe nan tu'oh ijak poncong, na tam pernah meureumpok-meureumpok poncong. Hana, bak TV neu-eu meunoe contoh, nyoe neu-eu sifeuet poncong. Poncong nyan Iblih. Teuijak Iblih ka meunoe tok-tok pintoe. Teungoh malam. Hana ikheun assalamualaikum. Geubeudôh ureueng po rumoh geukheun, "Soe nyan? Soe? Buka pintoe." Hana ureueng ho. Soe lé? Ka hék, soe, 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 dudoe geugunci. Tamong lom barô siat, tok, tok. Soe lé tok-tok pintoe sabe? Ka peugah soe bèk kamayang hai nyoe. Ha, buka pintoe lom. Hana lé ureueng. Geugunci lé lom. Itok-tok lé lom. Hai kok buka lé. Sabe kamayang-mayang. Teuh-teuh hana. Soe lé, cit ka peugah beusoe lé beubeutôi. Nyoe sigoe teuk, ha. Dudoe geujak buka lom. Paih geubuka sigoe teuk, idong ju poncong timang bak ba pintoe. Watèe geu-eu poncong pansan geuikak nyan, puam! Puam pansan. Nya kan? Gobnyan geuklik ubé raya pansan di poncong. Di poncong. Ikhém. Nya kan? Nyan baru beurangkat poncong. Rupanya poncong nyan asai ka susah gob, seunang that jih. Meunyoe na ureueng Bantayan asai susah gob seunang gobnyan, gobnyan galom maté ka jeuet keu poncong. Nyang keu nyang sifeuet nyan. Gob bloe moto rhot lam lueng, cak Ali, cak Ali, poncong. Ha, seunang gob. Rupanya Iblih nyan bunoe ipike ka teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa, ipike tinggai jih. Rupanya jih geupeuteubiet lé Allah. Nabi Adam ngon Siti Hawa teuntreun u donya geupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih meunan geupeutreun u donya, nan tuho ijak Iblih phon. U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u, nyoe ci deungoe beupah. Bèk enteuk lakoe woe laôt neukheun, "Eh, ka iwoe Iblih lôn." Soe peugah, Teungku Wahid. Beudôh lakoe droe geujak telepon lôn, lôn ka meuramah lom droe ku. Padahai droeneuh salah deungoe. Iblih jak u laôt ka jak kawén kot. Iblih jak u laôt ka jak manoe laôt, peue cit jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka langgar peuraturan Allah, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkot. Di eungkot bai deungoe, peugah bak eungkot laén. Eungkot nyan peugah bak eungkot laén, nyoe kok bagah eungkot. Ukuran mantong laôt ju suap meupeugah-peugah ju bak grup bagi. Allah Taala geukalon, oh, nyoe meunyoe nyoe ceurita, panyang ék u darat ceurita. Bèk panyang ceurita, geucok eungkot, geutarek lidah lé Allah. Geusuet lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Lam kitab Mukasyafatul Qulub. Peunyeubab eungkot hana lidah. Nyang keujeuet binatang laén mandum na lidah, uleue na lidah, kok bahaya. Leumo-leumo na lidah, ikeubeu cit ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkot hana patéh singoh neupreh mugèe. Kheun bak mugèe, "Eh, mugèe, surèe saboh nyang na lidah." Seuôt lé mugée empat surée neucok lidah droeneuh neusuet. Geupinah lidah. Nyang keujeuet pakon geupinah lidah? Meuupat keu Nabi Adam. Maka dalam kitab geupeugah, ulama-ulama tasawuf nyang ahli-ahli tasawuf nyan sampai na rumoh geubinéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt. Artinya geupajoh makanan darat nyan. Manok mantong pajoh meusi sisie, sisie eungkot han geupajoh. Pakon? Eungkot nyoe pernah bermasalah jak peugah kesalahan Nabi Adam. Itu ulama sufi, dia hana musti meunan kan? Tapi nyang peureulée na peugah, lidah eungkot geupinah lé Allah gara-gara kheun keu Nabi Adam. Maka ureuëng nyang galak kheun keu gob, nyan di akhirat geusut lidah Tuhan. Nyang abéh ya geutanyoe kan di akhirat, watée maté geupeukreueh li, padahai meunyoe maté, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Adak meusa itikira iteumeung kheun la ilaha illallah kheun Tuhan, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Bi ghairi hisab, bak saboh hadis, hana geupareksa sapeue. Tapi bak maté nyan payah meuteumeung kheun la ilaha illallah. Rupanya na ureuëng teuh geupeuratéb, "La ilaha illallah," geupeuratéb idong keu imum. Hanjeuet kheun ku, galak meuupat. Teuha babah iteubiet su. Ah. Geutôi idong keu imum peue ok ma kok. Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Ici mata tata. Ah. Geutôi idong keu imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan. Ilong onda-onda gok pakai oh. Rupanya payah meuteumeung kheun, "La ilaha illallah" nyan meunyoe lakheun meunoe mandum jeuet, na trok bak aneuk miet jeuet, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan jeuet ka lakheun, kan? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Tuléh bak status. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Hana soe lek teungku, hana soe suka, geusuka lé malaikat. Nyan tuléh. Bèk lagèe haba lôn peugah bunoe. Di Arab, teuta eu bak punggong moto, "La ilaha illallah." Ubé raya meutuléh. Atau meunyoe kon nyan tuléh, "Hadza min fadli Rabbi," tuléh. "Inilah karunia Tuhanku." Bak punggong moto ureueng Arab. Teuta jak i Aceh, mantong eu bak moto geureubak, "Kutunggu jandamu." Na yai tuléh lama nggak pulang. Begitu pulang, eh, nggak lama. Macam tulisan. Tajak u bak teungoh kota, ipeuduek TV bak lampu mirah, i pemerintah, utak raya TV, mulai di inan, sarung wadimor, listrik inan. Ini lampu mirah, meutajingeuk, nonton TV bak ma teuka, nonton ta-eu TV beda. Ta-eu, dia nyang mitin-tin, dia urung tun, tun. Itu lain-lain nonton TV. Pupul inan, ipeuduek bak lampu mirah TV, pemerintah, ka ilah bak pos jaga keudeh. Itu sabe salah alamat. Ka, iji bak lampu mirah dah mendih tuléh tulisan mantong, "Hati-hati, jangan melanggar, jangan menerobos lampu merah, kecelakaan." Ka meunan, nyoe kon TV peuduek inan. Ta-eu, teuh inan meunyoe lansai peuleumah bak bangka, peuleumah bue inan. Lalé, bukai lé. Teupông, ha, teupông. Po namiet ka gadoh ayah. Ka, nan deungoe mantong mi. I Nabi Adam meunan treun u donya, peue buet keu Nabi Adam? Klik. Nabi Adam meunan treun klik laju lunggu. Dina klik Nabi Adam kon siuroe, kon siminggu, kon sibuleuen. Arab bèe 300 thon klik sabe Nabi Adam. Un, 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 un. Ie mata jitreun, ie mata ka lagèe laôt jeuet i likot. Rupanya jeuet binatang. Teuh jeuet binatang, jak jieb di ie mata Nabi Adam. Watèe jieb kok mangat. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, meumalèe teuh Nabi Adam. Watèe malèe Nabi Adam geulapor bak Nabi Adam geuteupeue basa binatang. Nyang keujeuet nabi-nabi nyoe mandum jeuet basa binatang. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba, jeuet peurintah binatang. Nabi Muhammad pun lom. Maka ka nyata kheun-kheun kan? Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina lalan jameuk pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Ya, Nabi, binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok Nabi, pakon peugah haba, geusuk-geusuk Nabi. Hi tanyoe tatawoe rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih teuingat, han tagrôp keudroe, geupeugrôp i geuh nyan. Tatagrôp keudroe, aki miyueb, tageupeugrôp geuh nyan, aki ban peuet boh langét. Binatang iteupeue akai tanyoe brôk. Tatawoe rumoh, mie deungku, mie ong, bum rak jeuneula igrôp. Ikheun meu'ong kagoe, kagoe, kagoe. Asai kagoe gobnyan meuramah. Watée geupajoh Indomie, asoe keu gobnyan kuah lam mata kée saja geupeuek. Itanda binatang. Trok bak ayat kaméng. Na ureuëng tageuteumong kaméng, kaméng gob. Geucok kaméng geumita nyan tem kueh, plôk kueh, geuculok teuh ulée kaméng lam tem. Jiplueng kaméng mantok keunoe mantok. Tai meusu gura kaméng. Barokon su kaméng, mbek, mbek. Karena ulée lam tem, peng, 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 peng. Nyang, hai ka ulée lam tem ka laén tu. Lagée suleuk. Suleuk cuma u kukutruk, roh geude. Cicok leuk pasoe lam guci. Kukutruk geng tu. Hai bék contoh bak jak u talon peugah, neutok geunteun, lé ija tho ngon lé ija bulut ka beda tu. Nyan lé ija tho, pru, halo geude, lé ija bulut. Oh. Buka pubok ka keunan. Keu ceurita Nabi Adam lom. Rupanya Nabi Adam geujak lapor ubak Allah, "Ya Allah, peue ta Adam? Ya Allah, binatang nyoe ya ejek lôn." "Peue ta ya ejek?" "Ipeugah ie mata lôn mangat, ya Allah." "Ka beutôi?" "Beutôi." "Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh nikmat," kheun Allah. Rupanya ie mata ureuëng nyang klik karena dosa itu lebih nikmat di sisi Allah. Apui lam donya leuen ngon ie, Teungku. Meunyoe meunan na apui nuraka leuen ngon ie. Ngon peue? Ngon ie mata geutanyoe. Maka beuleu klik daripada khem. Peue lom teuingat keu dosa? Itanyoe hai tem mata nyan, Teungku. Ci woe rumoh teuk peuleueng lampu duek ngon peurumoh, ingat keu dosa beuteuklik. Nyoe reutak nyoe ban teuingat ci teukhem laju. Ban tapet mata teuingat. Ha, ah, ah, ah. Geutanyoe lé peurumoh ngon likot, keupeue neukhem, geutu'oh lakoe, kiban teukhem watée meucewek dua rubai tangieng lam blang. Dudoe meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhem gata, geutu'oh peurumoh kiban teukhem watée rubai tangieng nyan, ilôn ata ateueng, droeneuh keu laék keu beuret. Payah beuteuingat keu dosa. Bék tapeugah jiôh, sithon sigoe mantong. Sithon sigoe malam uroe raya kan. Lheueh tateukeubi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka lheueh tapeugah kueh nyan. Bolu timphan ka tapeuduek bak sagoe, tateukeubi ju meulimong blaih goe. Nyan taduek ju bak sagoe. Malam uroe raya. Tapeuklik ju beuraya, tameungadu bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Teuingat ku keu dakwah Teungku Wahid geupeugah beutôi, hana kujak beuet, ya Allah. Manyak kukon hantom kujak u dayah. Ubena teungku-teungku geuyue jak lôn mandum bak jalan Allah, tapi teunyata ayah lôn geuyue jak bak jalan Jokowi, ya Allah. Oh Tuhan. Nyang keudua, dosa lôn tinggai seumayang, ya Allah, le that tinggai seumayang. Watée nyan kujak kuliah, ya Allah, tamong kuliah poh 2, woe siteungoh 7, hana kuseumayang asa. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, jipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, hari nyan lôn, ya Allah, dosa lôn nyang paleng rayeuk kubuka aurat, ya Allah. Watée nyan hantom kutôb ulée, ya Allah, kareuna ôk kurebonding. Na nyang sigoe, ya Allah, hawa ku, kucét ôk warna putéh. Teuh kuwoe u rumoh hana geuturi lé mak ku. Geukheun lé mak, "Nek piôh." Mak, lôn nyoe, mak. Soe? Lôn, soe lôn? Si Nur. Aka kalét ku keu Nur. Kupike nek jaroe. Ahli nyan dosa lôn, ya Allah, kusôk seuliweue keutat-keutat that. Han kusôk, ku-eu gob sôk awak ku. Na nyang peureunah, ya Allah, bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Nyang sigoe, ya Allah, cukôp keutat, kusôk mupèr bak pha arah likot. Ukoran kuto geunteut hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Watée geupeulahé lôn u donya, ya Allah, sesar geuplah pruet lom, ya Allah. Pruet geuh geuplah, ya Allah, bak geupeuseulamat lôn. Abéh péng yah ku 7 juta bak rumoh sakét Sibram. Watée nyan gohlom na, peue ata nyan, JPS putai geuet. Hana JKA lom, ya Allah. Bayeue inan hana beurlaku bak Sibram, keucuali bak Sibrum. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah, nyang peurtama. Nyang keudua, neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam geumita péng. Hana thô luweue kolor geuh, ya Allah. Na nyang poh 3 malam lang blang, jak ta-ateueng geupeuék ié geucuek ié gob. Hai kupike, ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah. Gét that akai mak tuan lôn. Raja manusia gobnyan. Asai ka kujak lôn rumoh gobnyan lam leumong lôn, geuyue mita gutée. Hari nyan neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Raja manusia gobnyan peuet boh keu aneuk miet lôn. Mumé lôn meulahirkan peue nyang hawa, kutée kupeugah bak ayah tuan ku hantom peureunah geutulak, hana geumita, hana geubloe, ya Allah. Pi bak lakoe kutée kupeugah lagée bak HP hana pulsa, hék kupeugah hana geupeureumeun. Cukôp brat gét akai ayah tuan lôn, ya Allah. Dak meukuteupeu lagée nyan gét, nyan gét akai jameun kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa, ya Allah. Ipajoh sawo na. Ibuka na ipuasa dan ipeungeut lôn. Teuma keupeue ipeungeut lôn, ya Allah? Abéh kuteupeue, sabab akai lôn ngon akai jih lagée difotokopi kamoe dua. Dan bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya lakoe lôn, oh Tuhan. Lakoe lôn, ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, sibuleuen-buleuen puasa, ya Allah, 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Tée geupeugah, tée kupeugah sawo, ya Allah, geulakée top kèe-kèe rak jeunela, puan lakoe geutak meuguruda u nyan. Meusti teukeudi nyang lôn peugah contoh lagée nyan, bak tameungadu keusalahan bram ru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe neuku geutampong lé malaikat. Geucok geupreuek ateueh nyoe, brum, bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Rupanya ie mata taklik teuingat keu desya, ipeuleueh apui nura. Tapi payah tanyoe. Pakon até ka meulabu ngon desya. Watée ka kreueh até, kreueh mata, hai teubiet ie. Teuingat keu laén, padahai tanyoe ureueng inong cukôp leumoh até. Tanyoe ureueng inong bék ôk raya su lakoe. Hai! Keunoe ka tamong laju. Nyan maju. Peue neudeuet lôn, ya Allah, Tuhan. Hana kudeuet kuyue tamong. Ini neudeuet, raya lôn. Hana leumoh até. Leumoh até. Tapi meunyangkot ngon desya nyoe payah lagée ceurita bunoe. Na ureueng inong di Bantayan nyoe, Teungku. Malam uroe raya, ubé raya geuklik. Ubé raya geuklik, geugeudam-geudam aleue, Teungku. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geujak geudandan. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen lah, nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka watée ureueng nyan, lagée geupreuek Pertamax. Apui-apui laén keunan ijak. Nyan. Maka Nabi Allah Adam geuru ie mata. Rab bèe 300 thon baru teuingat Nabi Adam, "Uma Siti Hawa ho." Ka teuingat keu Siti Hawa. Baru beurangkat Nabi Adam meugeujak lé. Uroe tarek su-uem meugeudum-geudum. Bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop hana bak gaki, RBT pih han. Pat geuneuk piôh hana pat piôh, jak sabe lam uroe tarek keu keudeh u barat. Meuthon-thon geujak Nabi Allah Adam. Ngon tapak geujak ai mé meutuwah lam uroe ka. Rupanya trok keudeh u Meukah, geukalon saboh bukét nyang manyang. Teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe ngat mudah takalon Umi Yub. Ék ateueh bukét nyan. Maka meudoa Nabi Adam di ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn." Meudeuh teuh Siti Hawa teungoh ijak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan Jabal, peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya kasih, nan teupat bukét Jabal Rahmah. Hai lewat Bukét Itam keunan. Nyan keujeuet ureuëng asai ka trok keudeh bak Jabal Rahmah, ék jok ateueh bukét nyan keunan, nyan nyoe neujak singoh lam padang Arafah nyan. Rupanya teutrok keunan teungku ipeusewa sipedol, ijok sipedol lé ureuëng-ureuëng Pakistan. Cok sipedol tuléh laju. Rupanya lheueh nyan meulakée péng. Utak jai lakée péng ku. Dak péng nyoe trok 200 ribée 300. Rupanya ipeungeut lé awak-awak Pakistan nyan teutrok keunan. Ya, ilôn rajih ijok, hana lôn cok ku. Rupanya lôn kalon peue tai peulaku. Ituléh di bak tugu. Na tugu di ateueh bukét nyan. Tuléh na. Peue tai geutuléh? Tuléh nan jodoh. Tuléh. Geujak ju ureuëng geutuléh ju nyang basa Indonesia, basa tuléh-tuléh. Ilôn malok hana pat tuléh lé. Ka peunoh tuléh gob. Lôn preh peue tai bukan. Rupanya igob ijak ituléh joe teuh nyan. Ilôn hana lôn jeuet tuléh teungku. Ya lôn malông tuléh nan jodoh, roh teuh jodoh gob, meureuet teuh jodoh gob keu lôn, hai tak pakai teungku. Meunyoe roh jodoh-jodoh awak Bantayan Barat meusirek keu lôn ka, keu jeuet damé-damé. Meunyoe seumpat jodoh di kitchen, itu tak lôn ipoh lam kupiah ku. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh peue cit, geuyue meudo, nyang keu jeuet lheueh tuléh nyan ureuëng duek bak sagoe batée raya-raya meudoa. Nyang ka lheueh lôn prediksi doa, pasti meunoe doa. Nyang aneuk muda ku, nyang muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyoe teuh gadih lam kawan, utak meusaban-saban hi keu mandum, teulayu-teulayu. Nyang gadih meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, nyan jak ngon peurumoh lom, meudoa cit. Peue talakée teungku, lakée jodoh, makanan teungku, lakée tamah. Peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu. Daté ju meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Bantayan Barat, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Beutôi lé peurumoh geulikot. Amin. Hana geuteupeue doa, hana geuteupeue, sakira geuteupeue teungku. Ngon batée bak ulée ma nyang keu doa keunoe. Rupanya peurumoh likot meudoa cit, na doa droe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Geutôi malaikat, "Bunoe amin nyoe ka peugah ka kon lom. Kuantok ulée bandua keu jibiak sam tu." Nabi Adam meunan lagée meudoa deuh Siti Hawa deh, geutrön Nabi Adam jak meureumpok ngon Siti, nyan bak teumpat meurumpok nyan ngon Siti Hawa, nyan geuboh nan padang Arafah. Peue ta Arafah? Mengenal, kenal, mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa setelah turun dari syurga. Nyan, maka padang Arafah dan Jabal Rahmah berada dalam tanoh, lagée manasik haji ni malah. Nyang meunyoe dub nan geupeugah, "Hana meuileumé." Hana meuileumé, dub nan hana ileumé ka peugah kah. Ka, Nabi Adam ban meurumpok Siti Hawa hana geutanyong, ho kajak barokon, bak rumoh soe kapiôh, pane ureuëng ma watée nyan. Ban meurumpok laju iteubiet su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal meuhi beudôh bulée nami. Kadang meubulée tan pih beudôh. Hai dah meutuli, ka tiep-tiep malam, mana ék lah. Nyoe cit kureueng sehat, batuk lah. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu ngon Rabbana zalamna hana pre-pre ju Rabbana zalamna. Doa Nabi Adam gohlom geujaweueb lé Tuhan. Pajan barô teujaweueb doa Nabi Adam? Bak saboh watée geutawasul Nabi Adam. Na muphom tawasul? Dak basa tanyoe peugah surat na tembusan. Tembusan Pak Camat, tembusan Kapolsek. I Nabi Adam geupeugah tembusan. Ho tembusan? Bak Nabi Muhammad. Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon ya Allah kamoe nyoe ngon beureukat Muhammad. Nyan bak meuceukat ngon beureukat Muhammad. Watée meuceukat keu beureukat Muhammad ngon beureukat, deungon beureukat nan Nabi Muhammad, ngon beureukat nan Nabi Muhammad, aras meugok-gok, meuhayôn aras. Nan teupat aras? Hai bunoe ceurita bak silop kon geuét Nabi bak aras. Ah, pat aras, bak langét nyang pat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Meugok-gok aras. Allah geutanyong spontan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah nan Muhammad? Muhammad gohlom kupeugét. Nabi Muhammad gohlom kupeugét. Karena Nabi Adam manusia produk pertama Allah. Hana kupeugét lom Muhammad, pat katuri kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah." Watée neupeugét lôn. Fayanfukhu min ruh, watée neupasoe min ruhi, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh Nabi Adam iék dari ujong gaki, nangku ipiôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe bak keuieng. Dari keuieng iék meunoe bak pusat. Dari pusat iék keunoe bak dada. Dari dada iék bak rukung. Jadi roh ureuëng lagée nyan ku. Nyang keujeuet dai teubiet roh tanyoe lagée nyan. Sidroe ureuëng takoh aki, aki rubah, putôh aki nangku. Hana meulinggai, pakon roh ka iék bak pusat. Sidroe ureuëng ikoh inoe bak keuieng nangku, hana meulinggai, rupanya roh iék bak dada. Ibeudôh dokto iplah dada nangku, rupanya hana meulinggai, karena roh ka iék bak rukung. Na ureuëng tacok sikin, pluak takoh rukung-rukung, ah, maté geuh, iteubiet ju roh. Rupanya watée roh iék keunoe bak rukung Nabi Adam, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulée, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras keu Nabi Adam. Geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Watée lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Maka ya Allah Tuhanku, faghfir lana bi barakati Muhammadin nyan. Neupeuamphon desya lôn ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Beutôi gata hai Adam. Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Sampai Nabi Adam rindu geukheun, "Ya Allah, adak hana neupeugét Muhammad nyan, neupeuleumah bak lôn. Hawa lôn keumeuk kalon Muhammad." Oh, meunyoe Hawa keuneuk kalon, ci beuet jaroe ban dua blah, geubeuet jaroe. Ci kalon bak ukée, geukalon bak ukée. Deuh Nabi geutanyoe nyang akan geupeugét lé Allah, geukeucup ngon babah lé Nabi Adam. Geukeucup Nabi Muhammad. Ya, nyoe ata bak ukée. Maka geutanyoe geukheun lé Nabi, watée azan, keuneuk kheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Pasoe lam babah, keucup sampôh bak mata. Soe nyang peugét meunan sabe keu Nabi Muhammad, ureuëng nyan geujamin lé Nabi han buta sampai maté. Ya, na jeuet nami? Hai na jeuet na talôn kheun. Han jeuet. Marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, tik tayong bak teungku-teungku lom keulai. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi Adam mantong geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe tapeugét khauri mulod, kon lé kon nyoe phon mulod, ka kon nyoe phon mulod di Bantayan, kan? Sabe-sabe tiep mulod tapeugét. Mulai jameun ka geupeugét khauri mulod. Talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe, ya Allah, kon ngon nan Nabi lé, ya Allah. Nabi ka lahé, Nabi ka wafeuet, dan kamoe mandum ureuëng Bantayan nyoe, kamoe nyang deungoe dakwah mandum nyoe, ya Allah, umat Nabi droeneuh, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe panitia dakwah mandum." Hai mi meutuwah, neubeuet jaroe tameudoa.